Tere, minä olen Neeme, et olen üks selle näituse kunstnikest. Ma ei ole teinud teadlikult näitusi või ei ole mõelnud, et üks näitus järgneb teisele. See on paratamatu, et asi järgneb. Ja me tegime Alissiga aasta poolteist tagasi Tallinnas Linnagaleriis näituse edevuses üksi ja saime võimaluse ennast proovile panna Tartus kunstimajas. Ja algne mõte oli muidugi, et võtame kaasa selle näituse, eelneva näituse idee ja lähme edasi. Sellest ei järgend teos, mis ei ole enam sama teos, vaid on ajas muutunud üks kabiininimene teos minul ja ma ei saa öelda, et need näitused on sarnased. Nad on nii palju sarnased kui minu mõtted. Ja seda tuleb vaadata ikkagi nagu uut näitust. See oleks naiivne mõelda, et need kõrvud eksponeeritud teosed ei täienda üksteist. Kas me tegime neid kõrvuti või koos? Ei, meil on erinevad stuudiod, me oleme erinevad looja natuuriga ja meil on ka erinev sõnavara, kuidas me kirjeldame või kuidas me ennast väljendame. Mis meid seob, et me elame koos. Kui küsida, kas on kerge koos teha näitus, siis ma ütlen, et ei ole. Et see on õnnelik juhus, et see õnnestub. Et see on pigem midagi, ta ei ole midagi ainu omast inimesele, et koos elu on harmoonia ja see on pigem kompromisside otsimine, mis on väga omane inimesele, omane kunstnikule, omane vaatajale, et mis on sarnane, mida ma loodan, mis meie vahel on sarnane, et meid kõnetavad või meid liigutavad mingist sarnased, ei saa öelda mõtted, aga sarnased märkamised, et meil on Alissiga väärtushinnangud, kuidas me suhestume ju siis nii sarnased, et me saame üksteise kõrval hakkama. Ja see on nagu üks asi, mis nagu, kui näite saali tulla, hoidku selle eest, et keegi mõtleb, et kas nad on paar või õi, kas nad on sõbrad või, see ei ole üldse oluline. Et see on nii lavastus, et see muutuks kohe, kui me tõstaksime need asjad auto peale ja eksponeeriksime need töid kuskil kolmandas kohas, et kõik on hoopis teine. Et see näituse saali kogemus on nagu kontserdi kogemus, et sa ei sisene samasse teosesse kunagi ja hoidku selle eest, et kui need teosed ei kõneta sind, et nad on nagu muutuvad nagu palastiks, et seda ei taha. Ma arvan, et see ei tohi võtta vaataja liiga isiklikult, et ta peab nagu saama siit aru või mis. Et tegelikult on see vastastikune kompliment, et kui keegi võtab oma tihedast päevast selle 10 minutit ja tuleb nagu näitusesaali, siis on see kompliment. Kompliment nagu meile, kes me oleme ennast nii laiali laotanud saalidesse. Ma ei räägi endast, aga ma räägin nüüd kunstnikele, et see vaataja on kompliment. See ei tähenda, et me peame vaatajatel meeldima, et on midagi sellist, et me peame nagu kohanduma publikuga. Ei pea. Et see ongi selle formaadi loomingu või kõige mõnusam osa, et peab jääma mingi väärikus, soojus, ja sa pead olema aus
vähemalt nii aus, et sa julged ennast avada. Et pole ju mõtet teha näitust, mida keegi ei näe. Et selles suhtes me oleme ikkagi edevad inimesed. Et see formaat on lihtsalt visuaalne. Ja vaatajad on, noh, seda näitust kirjeldada ilma visuaalita on palju raskem. Aga vähestel on õnnestunud seda teha. Ja see igakord, kui see juhtub mingis saates või keegi räägib millestki visuaalselt, siis on see hästi, hästi lahe, kui pilt ja sõnad lähevad kokku. Et sa, kui sa jõuadki mingi teost vaatama ja see ongi see, millest räägiti, siis see näitab seda, et see on võimalik. On võimalik näitusest rääkida, aga kergem on vaatajal, kui ta tuleb näitusaali. Palju kergem.